No, Barbie, estás súper mal arreglada. ¿Quieres saber mi secreto? Sí. ¿Cómo estás tan bonita todos los días? Yo quisiera estar así, pero mira mi cabello. Y soy una gimnasta profesional. No debería estar con este cabello. Bueno, chicos, vamos a arreglar a... ¿Cómo te llamas? Me llamo Miranda. Ok, vamos a arreglar a Miranda. Vente, Miranda. Acá. Y vamos a peinar a nuestra amiga Miranda. Miranda. Miren, chicos, o sea, está súper despeinada. Ahí. Vamos a necesitar un peine. Un peine. Lo voy a guardar por acá. Una toalla que no esté muy mojada. Vamos a mostrar. Vamos a agarrar un jabón, agua. Y bueno, primer paso. Lo que vamos a hacer es ponerle tantita agua. Si tu muñeca utiliza, como por ejemplo, algo de internet, no la remojes en agua. Solo ponle un peinecito y ya, cepíllala. Pero si tu muñeca no hace nada, no habla, bueno, entonces haz este tutorial. Luego le vamos a echar un poco de jaboncito. Ahí. Sí. Y se lo vamos a remover muy bien. No hables, abuelita. Pero si escuchan ruidos, es que como vivo con vecinos es un poco incómodo. Así, hasta que quede como así. Miren, chicos. Sí, ay, sí. Siente muy fresco. Ahora vamos a ponerle agua. Y ya, le cerramos. Y dirán, Jime, está igual que despeinada de antes. Solo era para enjuagar su cabello y para poder no manejar más. Luego la vamos a peinar. La vamos a peinar. Ay, la vamos a peinar. Uy, chicos, suenan a pelitas. Y luego, chicos, le vamos a pasar más toalla para que no se separe y eso. No queremos que nuestra muñeca tenga el cabello separado y eso. Y si queda medio así, pásenle más peine.
Y chicos, así es como queda nuestra muñeca. Miranda, ¿qué dices sobre tu nuevo cambio de look? O sea, es súper fresco. Lo adoro. Muchas gracias. Y ahora chicos, vamos a dar unos saluditos. Esperan. Bueno chicos, quiero saludar a una persona muy importante. Y se llama Black Door Sheep. Es increíble. Y si dicen, oye, se parece mucho Black Door Sheep a ti. O sea, a Miranda, que a mí. No somos la misma persona, somos hermanas, pero Black Door Sheep, o sea, Miranda, es un año mayor que yo. Y ya saben que los amo. Y bueno, espero que les haya gustado mi video.